jangan pernah pergi sekalipun aku yang memerintahkan. Masih teringat jelas sekali kalimat permohonan itu. Seolah-olah, kamu adalah orang yang tidak ingin kehilangan. Seolah-olah terpaku, kamu tidak akan menemukan kebahagiaan. Aku tidak bermaksud menagih janji atau menghakimi bahwa kamulah orang yang mengingkari janji. Aku cukup mengerti memaksa seseorang yang pergi untuk tetap tinggal, mengemis cinta kepada seseorang yang ternyata hatinya tidak pernah untukku adalah hal yang sia-sia. Mungkin kamu tidak peduli, sekalipun kujelaskan betapa terlukanya ketika dibuat berharap tanpa berniat memberi kepastian. Tapi, tidak bisa dipungkiri bahwa hadirmu sempat menjadi bagian dari kebahagiaanku, walau sebatas di masa lalu. Untuk itu, izinkan aku mengabadikan yang pernah aku arungi denganmu melalui tulisan-tulisanku. Sebab, waktu tidak mengajarkan untuk lupa. Waktu hanya membuatku terbiasa tanpamu. Kadangkala, ingatan menyeretku secara paksa ke dalam kenangan. Terlebih ketika sepi menggelayuti hati. Aku dibuatnya kembali tenggelam ke labirin masa lalu tentangmu. Sekali lagi, entah yang keberapa kali, padamu aku merindu. Dan hanya pada tulisan-tulisanku, kamu bisa kutemui sekali lagi dan lagi. Juga pada tulisan-tulisanku, aku belajar memahami kesalahan-kesalahan yang pernah terjadi. Dan kebaikan-kebaikan yang harus disyukuri. Agar kelak, di hari-hari mendatang, akan menjadi hari ke hari yang semakin baik. Satu hal yang harus kamu tahu, percayalah, sebelum kamu mengenalkanku pada luka, kamu pernah menjadi yang teristimewa. Satu hal lain yang juga harus kamu tahu, rindu bukan berarti ingin mengulang masa lalu.